Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Республиканы башчысы ВГТРК телевидениени тамадасыны заместители Рифат Сабитовну КЧР-ни махтаулу культура къуллукъчусу деген знак бла саугъалады. Къарачай халкъ джуртуна кёчюп келгенинден сора биринчи болуп Россия Федерацияны Баш Советине депутатха джигер таулу къыз Боташланы Балбуну айыргъандыла. Черкес шахарда «Мамлюк» атлы спорт комплексде Путинни туугъан кюнюне аталып, самбо тутушдан КЧР-ни баш тренери Байчораланы Билал джаш тёлюге мастер-класс кёргюздю. Озгъан кюнледе Татаркъулланы тукъумну къартларыны совети джыйылып, джаш тёлю бла халкъыбызны адетлерин, намысын тутууну, биригиуюню юсю бла тюбешгенди. Озгъан кюнледе бизни республикагъа Бютеу Россия кърал телерадиокомпанияны тамадасыны заместители Сабитов Рифат Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашидге тюбеп, кенгеш бардыргъанды. Андан толуракъ хапар айтабыз. Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид Россияны кърал телевидениясыны тамадасыны заместители Рифат Сабитов бла тюбеп, бизни регионда кърал ишлени къалай баргъанларындан хапар соргъанды. Кърал миллет проектле, школланы, больницаланы, социал джаны бла адамланы джашау болумларын кёргюзюуде, культурасын кёлтюрюуде, окъууну, билим алыуда, джаш адамланы патриотлукъ ангыларын кёлтюрюуде телевиденияны, радиону иши бла хайырланыу къаллай дараджада баргъанындан кенгеш бардыргъандыла. Ахырында республиканы башчысы Темрезланы Рашид кърал телевидение бла радио бизни республикада айтылгъан ишлени бардырыуда уллу эс бёлюп болушлукъ этгенинден кесини джюрек ыразылыгъын билдире, Рифатха Къарачай-Черкесияны махтаулу культура къуллукъчусу деген сыйлы атны тыйыншлы кёрюп, медалны такъды. Андан сора Сабитов Рифат бизни телевидениябызгъа келип, ишни къалай баргъанына да къарап кетди. Чотчаланы Ахмат, Малходжа Валех, «Джангылыкъла». Украинада референдумдан сора Россия Федерациягъа джангы къошулгъан областла бла республикалагъа эмда аскерчилерибизге мындан ыйыкъ сайын гуманитар болушлукъ баргъанлай турады. Аны юсюнден толуракъ хапар айтабыз. Донецкий бла Луганский республикаладан сора да Запорожский бла Херсонский областны да адамлары референдумгъа къошулуп, Россиягъа кирирге деп озгъан ыйыкълада чёп атхан эдиле. Сайлаула ариу халда ётгендиле. Россияны Совет Федерациясында да ол джерле Россиягъа киргенлеринден бегим алыннганды. Бюгюнлюкде алада къазауатны оту джетип, чачылгъан, оюлгъан юйлени, школланы, кърал юйлени джангыдан ишлейдиле. Алагъа эмда анда джашагъанлагъа, бюгюн да къазауат эте тургъан аскерчилерибизге гуманитар болушлукъ джибериледи. «Единая Россия» партияны кючюнден 6 тонна ун бла 6 тонна крупала, аны кибик къурулуш материалла, балта, чёгюч, чюй дегенча затла бериледи. Аны бла къалмай, аскерчилеге да республикан полицияны кючюнден ашарыкъ азыкъ, джылы аякъ, юс кийимле, ала кибик аскерчилеге бек керекли затланы джибередиле, дейди Къарачай-Черкесияны транспорт бла промышленность эмда энергетика министерствосуну тамадасыны заместители Эркенлени Рустам. Быллай болушлукъ тохтаусуз энтда бизни анда болгъан аскерчилерибизге баргъанлай турлугъун да билдирди. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Къарачай туугъан джуртуна къайтып келгенден сора бизни халкъны арасындан таулу къыз, хурзукчу Боташланы Балбу биринчи болуп Россияны Баш Советине депутатха сайланнганды. Бюгюн ол джылы келген тиширыу болгъанлыкъгъа, алгъын джыллада урунууда тирилик таныта эди. Чотчаланы Ахмат Балбугъа тюбеп хапар соргъанды. Халкъыбызны белгили къызы, урунууну джигери. Къарачай халкъ бери туугъан джуртуна кёчюп келгенден сора, чачылгъан, оюлгъан, тас болгъан ара мюлкню орнуна салыуда кесине уллу юлюшюн къошхан, арабыздан биринчи болуп Россияны Баш Советине депутатха сайланнган хурзукчу къыз Боташланы Балбу 80 джылдан атласа да, урунууда энтда тирилик танытады. Кесини энчи малларына къарап турады. Фермерди. 1957 джыл халкъыбыз джуртуна къайтып келгенден сора Хурзукда чачылгъан, оюлгъан юйле кёп эдиле. Алай болса да, Балбуну анасы Люаза, къарт атасы Шенукъа бир джер юйчюкню табып киредиле. Джангы къуралгъан Учкулан совхозгъа 17 джыл болгъан къызчыкъ ийнек сауучу болуп ишге джарашады. Джыл бла 8 ай доярка болуп ишледим анам орнуна. Но сора алай эте туралла, бир къайдам къаты ишлей болур эм мени. Алайда эки ферма бар эди. Бири Къазиланы Хамзат эди, тута эди. Бири Шамалланы Солтан тута эди ала. Экисин бирге этелле. 500 саулукъ ийнек, красностепной породы дейле. Ну, къарачайча атын билмейме, ма алай. Ма ол 500 тууаргъа мени тамада этелле. Заведующий молочно-товарным комплексом совхоза «Учкуланский». Алай ма 6 джыл ишледим заведующий молочным комплексом. 1963 джыл Россияны Баш Советине депутатха сайлаула этген кёзюуде гитчеликден уруннган, чыныкъгъан къызчыкъны, 18-19 джыл болгъан таулу къызны, 500 ийнеги болгъан сют комплексини тамадасы Боташланы Балбуну депутатха сайлайдыла. 60-чы джыл бир ийнекге 4311 кило ийнек саугъанма мен доярка сагъатымда. Сют саугъан. Сют саугъанма бир фураж ийнекге. Аны уа 20-25 фураж ийнек саугъанма ма бу къолла. Эки кере, эртденбла да, ингирде да, Ахмат. Ма алай этип сайладыла депутатха, Верховный Советге. Бирем ишлегенле, немеле, джаш тиширыула барды, кючлю тиширыула ишлеген, кече-кюн деп къарамайын. Болатланы Зубайда, Шамалланы Сурат, Абидат, Байрамукъланы Атлимат, Алчакъланы Фатима, Гагуева Лида, тизип барсам, кёпдюле, 15, 16, 20 къыз ишлей эди. Эр кишиле да 9-10 эр киши, немебиз, уллу эди коллективибиз, уллу молодёжный коллектив. Хар ким бизге первый секретарь обкома партии Лыжин эди. Келип къарап, ма алай ханеге кетип къала эди ма былай. Бизге келмеген тамада джокъ эди, бизни танымагъан. Кече-кюн демей, ма алай ишлей эдик. Ишибиз иги эди, джарата эдик. Биз алай, былай тюрлю-мюрлю джашауланы билмей эдик. Тюз ишлеп, тюз джашап тургъан къыйыныбыз ол эди. 60-чы джыллада бизни миллетибизге алкъын совет органлада ишлегенле иги къарамай тургъанлай, Балбу къолундан келгенча миллетибизни джашау, турмуш болумун игилендириуде, юйле, школла ишлетиуде, джолланы тюзетиуде, кёпюрле салыуда кёп джумуш этгенди. Бютеу джашауун урунууда ашыргъан Боташланы Балбу бюгюн да уруннганын тохтатмагъанды. Джаш тёлюге да айтады. Джаш тёлюге мени айтырым алайды. Ма бу сагъатда джашау бир да иги болгъанды, ангылагъаннга. Джаш тёлю бу сагъатда кими наркоман, кими аракъы ичед, кими терс джол бла барад. Алдатмасын кесин джаш тёлю. Бир сен сал да ол тюз джол бла бар. Аллах тюзетирикди. Тюз барсанг, Аллах тюзетирикди. Ишлерге керексе. Ишлемесенг, ким несин берсин? Адам болуп тюлсе, ишлемесин. Орамда айланмагъыз. Аман сёлешмегиз. Къарачай миллет, саулай миллет кесине да оноу этер, бары да иги болсунла, но биз миллет кесин да кёргюзтюрге керекди да. Ким болгъаныбызны танытыргъа керекди. Къралынг чакъыра эсе къазауатха, бар. Защищай къралынгы. Сени бюгюн семьянга, джашынга къыйынлыкъ келди. Сен къайры къачып бараса? Ким этерди сени семьянгы защищать? Алай тюлмюдю, Ахмат? Алай. Алайды. Къралынга болуш, керек кюн къралынг болушад. Ма бу сагъатда кёремисе, сабийинг тууса, къаллай бир ачха беред. Сабийинг окъуса, ачха беред. Садикге тюшюрюлсе, ачха беред. Къралынга иги бол, кърал да сени сыйларыкъды. Къыйын заманлада кесини халал, тюз уруннганы бла халкъыны сыйын чыгъаргъан, туугъан джеринден кетмей, бюгюннге дери ишлеп, джуртуна, миллетине джарагъан таулу къызыбызгъа уллу саулукъ, урунууда джетишимле, туудукъларындан къууана кёп джылланы джаша дейбиз. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканланы къурулушу башланаякъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла эгьи амгӏваква раъаща ахьчӏварала анхараква акӏушитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России «Карачаево-Черкесия» на частоту в своих населённых пунктах. От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна — это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребёнком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми её граждан. Государственная телерадиокомпания «Карачаево-Черкесия» приглашает на постоянную работу телеоператора. Требования: опыт работы, знание основ композиции и принцип видеосъёмки. Обращаться по номеру, код 8 878 2 22 02 50. Просыпайтесь, ребята, мы вас всех ждём. Мы там были, и мы опять собираемся туда выдвигаться. Есть желание у кого помочь нашему государству в трудное время, пожалуйста, все вперёд. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии, получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Служба по контракту — твой выбор. Иги адамны игилиги кеси дуниядан кетсе да, адамланы джюреклеринде сакъланады. Бу кюнледе халкъыбызны белгили къызы, устаз Байчораваны Эльмурзаны къызы Баблинаны аны джууукълары, сохталары эслерине тюшюредиле. Ол бютеу джашауун джаш тёлюге билим бериуде ашыра, кёп игилик этгенин айтадыла. Бютеу джашауун устазлыкъ ишде ашыргъан, сабийлеге, джаш адамлагъа, студентлеге да терен билим берип тургъан таулу къызыбызны бюгюн эсибизге тюшюре, атын айтмай къоялмайбыз. Ол Байчораланы Эльмурзаны къызы Баблинады. Джашауун джаш адамлагъа билим бериуде ашыргъан Баблинаны бюгюн аны сураты къардашындан туугъан Байчораланы Маринаны къолундады. Каникуллада Тебердиге барып, постоянно юйретип тура эди бизге. Юйретген да эди, школгъа да хазырлай эди. Школда окъугъан заманыбызда да бизге юйрете эди. Русский язык бла литератураны бере эди. Школланы бошагъаныкъда юйрете эди. Уллу билим алыргъа керекди, миллетибиз ёсерге керекди, высшее образование алмай бадарыгъыз джокъду деп алай юйрете эди бизге. Мени атам эрте кетгенди, ауушханды, анам да ауушханында бизге аталыкъ да, аналыкъ да этип турду. Биз аны бек сюе эдик. Байчораланы Баблина Къарачай шахаргъа педагогика институтха ишлерге келген заманында Тамбийланы Бурхан да кесини устазлыкъ ишин бардыргъанды. Терен билими болгъан адам, акъыллы тиширыу эди. Кеси да саулай джашауун джаш тёлюню окъутуугъа, аланы иги халгъа юретиуге, саулай джашауун аны бла кюрешгени себепли, болуму, усталыгъы бек мийик эди. Кесин ариу тутхан. Былай чабып, дженгил огъуна джууап къайтарып, былай болургъа керек эди, былай болургъа керек эди демейин. Акъыртын, сабыр, сагъыш этип, сора ол айтхан затлары барын, барын барыбыз да эсибизге алырча, аллай бир уллу болуму, аллай бир билими, ол ишлеген джылларында джашла бла, джаш адамла бла кюрешгени себепли, хар адамны халисин билип, анга кёре кесин джюрютген аллай ишчи эди. Быллай тиширыуну юсюнден айтсанг, вот, тау миллетледе, вот, таулу тиширыу сыйы, намысы болгъан деп айтыргъа керек болса, аланы бири эди. Бусагъатда университетни ректору Озденланы Аубекирни джашы Таусолтан Байчораланы Баблинаны да иги таныгъанын айтады. Баблина Эльмурзаевна барысы да уллу сый берип, уллу махтау берип, аны кесини ол профессиональный, ол поколение, ол эски поколение Къазахстанны да кёрюп, андан сора бери келгенден заманда былайда бизни республикабызда бу джарыкълы джумушну кёлтюрген, школда директор болуп тургъаны, баш болуп тургъаны, ол себепден уллу джууаплыгъа санап кесини джаш тёлюню аллында хар атлагъан атламы, хар айтхан сёзлери, хар джумушу барысы анга кёре былай бичип, ариу джарашдырып эте эди да, аллай бир махтау да ала эди былайда бизни коллективибизни ичинде. Мен да кесим да бек уллу ичимден, кёлю таза джюрекден бек уллу сый бере, мени да эркелете эди уллуча. Джетишдирмеген джерибиз болса, анга да тартынмайын, бетсинип къоймайын, ариу да айтып, дагъыда ма былайчыгъы былай болса деп кёлюме келе эди деп, аны да былай ишленмеклиги бла, мийик ишленмеклиги бла алай тап айта биле эди. Экинчи кере мен болсун, башха адам болсун, студентлени бла айтма да къой, экинчи кере айтдырмайын, келе турады деп, анга кёре кеслерин алай кёргенме, сёз ючюн, арлакъда олтура тургъанла, былай къычырыракъ, джарыгъыракъ сёлешгенле болалла, студентле, башха, Баймурзаевна келеди деп, алай айтсала, кеслерин былай-былай тартып, биз тап кесибиз да алай кесибизни адепге кёре, къарачай адепге кёре кесибизни былай бир тюрлю ариуракъ кёргюзюрге излеп, ичибизден алай этейик. Аны даражасына, аны айтхан ол излемлерине тыйыншлы болабыз деп. Алайды да, Аллах джандетли этсин, кёп ашхылыкъ, игилик этип кетгенди, къуру университетге, къуру джашагъан элине тюйюл, саулай къарачай миллетге деп, мени сартына алайды. Аллай адамланы джылыулары, джарыкълары, ала кеслери кетселе да, талай, талай заманны, джылланы, 10 джылланы андан ары да ол джарытып, тёгерегин джылытып турады да. Ма Баблина Баймурзаевна джылыуу да, джарыгъы да ма бизни ма бу университетибизде, бизни коллективибизде бусагъатда турады. Мындан ары да кёп джылланы турлукъ деп анга бек ышанама. Ол бизни эсибизде тургъан заманда аны этген ишлери да бизни эсибизде, джюрегибизде къаллыкъла. Россия Федерацияны халкъ окъууну айырмасы Байчораланы Баблина 60 джылдан асламны сабийлеге билим бериуде ишлегенди. Бютеу джашауу устазлыкъ ишде ётген къызыбызны ариу сыфаты, кесини айтхан акъыллы сёзлери бюгюн да эсибизден кетмейди. Мындан алда МВД-ны ветераны, отставкада полицияны полковниги Татаркъулланы Ильяс кесини тукъумуну къартларыны советини членлерин джыйып, бюгюнлюкде къыралыбызны президентини джакълай кенгеш бардыргъанды. Аны юсюнден толу хапар айтабыз. Бюгюн керти да бизни къыралыбызда кёп тюрлениуле боладыла. Украина бла уруш барады, джаш адамла ата джуртларын сакъларгъа атланадыла. Кёп джаш адам да ишсиз туруп, кёп тюрлю чырмаулагъа, чарпыулагъа тюшедиле. Атала, анала да кесибизни адетибизни, намысыбызны гитчеликден джаш адамла тутарча юретирге кюрешедиле. Алай а аллай ишле аздыла бусагъатда. Джаш адамланы юретиуде ата джуртларын сюерге, уллуланы сыйларын кёрюп, хатер эте билирге дегенча затланы этерге керек болады. Мындан алда Татаркъулланы Ильяс къартланы, сыйлы аналаны джыйыб, биригиб, бир-бирлери бла эгеч-къардаш болуб джашайыкъ деб магъананы тута, къарт аталары Ханамат бла Къобан къарнашланы туудукъларын джыйыб оноу этгендиле. Эгеч-къардаш бир-бирлерин билиб, къыйын кюнде бир-бирлерине болушуб, билек болуб, къартланы сыйларын кёрюб, адебни, намысны тутуудан сёлешгендиле. Бусагъатда къралда положенияны кёресиз. Кёб адам джыйылмагъанбыз. Бизни къартларыбыз къазауатда отургъанладан, къазауатны заманында да, любой заманда ёрге тургъанла. Къралгъа керек болса. Керек болса, биз да ёрге турлукъбуз. Къарыуубуздан кёре аскерибизге да болушурукъбуз. Обязательно апендибиз, хаджибиз тилек тилерикди, барыбыз да амин дерикбиз, кимни айтханы къабыл боллугъун билмейбиз. Къазауатдагъыларыбыз да энди барлыкъла да сау-эсен юйлерине, юйдегилерине къайтыб келирча. Аллах аллай насыб берсин. Бизни ниетибиз, джюрегибиз бир-бирибизге биригейик, бир-бирибизни тутайыкъ. Джаш тёлюбюзню юретейик. Мындан ары не халда барлыгъыбызны, къалай джашарыгъыбызны, Тотуркъулланы тукъум. Биринчи бизден башлайыкъ, андан сора барыбыз да джыйыла, а джашла оноу этерик, джашла былайдалла, саулай тукъумгъа да. Биригейик, бир болайыкъ деб джыйылыуубузну магъанасы олду. Бизни тукъумну ичинде бир-бирине кёлкъалды болгъан адам болмагъанды, боллукъ да тюлдю. Аллай зат джюрюмегенди. Мындан ары андан да иги болуб, сабийле да, уллубуз да, барыбыз да, ма бусагъатлай телефонларын алыб, оразада, къурманда или любой кюн не эте тураса, тынчмысыз, биз тынчбыз дерге, танышыргъа деб джыйылгъаныбызны магъанасы олду. Мындан ары тукъум да, джаш адамла да къалай барлыгъыбызны андан оноу этерге деб. Тиширыуланы арасында да къызланы ариу халиде юретиуде, миллет адетлерин сакълай ёсдюрюрге кереклисин айтдыла. Бусагъатда джаш адамла намысын да, адетин да тутаргъа кюрешелле. Ну, алай болса да, иги тутаргъа керекдиле. Бусагъатда молодёжь да бири ары дейди, бири бери дейди. Алайгъа да сакъ болуб, хар ким сабийлеригизни терс этмейин. Мен кесим школда 46 летни ишлегенме, учитель болуб. История КЧР-ни да бергенме. Анда да кёб кюрешгенме бу тукъумла бла, бу адетле бла. Хар затны къалай этерге керек болгъанын айтыргъа кюрешиб тургъанма. Неме этгенме. Но, однако, айтылыб тургъанлыкъгъа барысы да этилиб бармайды. Ну, аланы юйлеринде родительлери да къолгъа алыб, хар затны, тукъумунгу, башынгы, хар затын билиб барырча этерге керекди. Сен къайдан чыкъгъанса, сен къалай этерге керексе, былай, бу джолда бар деб. Аллай сабийле барла, аллай анала бардыла. Къарачай тиллерин сёлешмейле юйде. Юйде сабийлери школда орусча билелле. Мен, сёз ючюн, мен да орус элде джашайбыз, Октябрьскийде, энди орус элде саналады. Алайда родительлерине, сабийлеригизге къарачайча сёлешигиз деб, радиода да айтылады, немеде да айтылады. Алай тюлмюдю? Сора аны айтханым, барыгъыз да биргелей, ма бусагъатда молодёжьла да барла былайда, сабийлеригиз бла къарачай тилни, къарачай немегизни, адетигизни унутмай барырча болугъуз. Мен айтырыкъ. Джаш адамла барла былайда, энди бизни джылыбыз келе башлагъанды. Тюбеген заманда затда былай ётюб кетген, тохтатыб, бизни былай да былай деб айта турсагъыз, бек разы боллукъ эдик. Бюгюн ма былайда джыйылгъаныбызны биринчи джыйылыугъа санайыкъ. Районлада да, билмейме, Архызда да джыйылайыкъ, нек джыйылмайбыз? Акъ-Къала энди кёб болгъанлыкъгъа, Акъ-Къалада, мен кесим акъ-къалачыма, кесим да этдиле да, биз да былай Къобанны юйдегисине къатышмагъанлыкъгъа, биз да ол джанынданбыз да. Былайда Тотуркъулланы ичинде бир-бирине джууукъ джетмеген джокъду. Джыйылыуда мындан ары да къралыбызны тынчлыгъын сакълай, джаш адамлагъа игилик, ашхылыкъ этиуде, атала, анала сабийлерин кеси джолуна джибериб къоймайын, ызларына къараб, ариу халиге юретиуде кёб ишни бардырыргъа кереклисин чертдиле. Бизни къарыуубуз джетмесе да, джаш тёлю унутуллукъ тюлдю. Бек Аллах разы болсун барыгъызгъа да, къартларыгъызгъа да. Ёмюрюгюз да узакъ болсун. Биз да сизни ызыгъыздан барырча Аллах этсин. Миллетибизге да, къралыбызгъа да Аллах тынчлыкъ, эсенлик берсин. Биз бир-бирибизни джерде кёргенлей, бу къарнашым эди деб джетиб, къучакълашыб, неме, ийнакъларча Аллах этсин. Не тилек тилеген эсегиз да, Аллах тилеклеригизни къабыл этсин. Бек къууандым бюгюн ма былай, Аллах разы болсун, Ильяс организовать этиб, ма былай джыйылгъаныбызгъа бюгюн бек къууандым. Аны юсю бла да Хусей хаджи болсун, Иса хаджи болсун, ол кюн тюбеген эдик Учкекенде. Ма профессорубуз бла да танышдыкъ, къалгъан къарнашларыбыз, эгечлерибиз бла да танышдыкъ. Аллахха шукур, аллай адамларыбыз болгъанына. Хадисде сыйлы файгъамбарыбыз айтханды: Ким излей эсе, дейди. Ма, иги тынгылагъыз. Ким излей эсе, дейди, аны ёмюрю уллу болурун, дейди, кёп джашаргъа, дейди, сора рысхысы кёп болурун, дейди, ол, дейди, джууукълукъ тутсун, дейди. Аны ким айтады? Сыйлы Мухаммад файгъамбар айтады. Аллахны сыйлы келечиси. Ол себепден, ма, бек уллу себеп этдигиз бюгюн, Ильяс, ма, бизни былайгъа джыйылгъаныбызгъа, Аллах барыгъызгъа да разы болсун. Сора аны ахырында да тилерим барыгъыздан да, сыйлы файгъамбар ахыр кюнюнде да ол затны аманат этип кетген, бир-биригизге иги болугъуз деген, юй бийчелеригизге, тиширыулагъа иги болугъуз деген, эм да, эм да Аллахха табыныгъыз, намазыгъызны этигиз деп буйрукъ къоюп кетген бизге. Анга да бир эс бёлейик. Аллах сыйласын хар барыгъызны да. Аманнга бир атлам, игиге 100 атлам деп бош айтмагъандыла буруннгула. Биз аланы айтханларын бюгюн да тюз болгъанына шагъатлыкъ этебиз. Бу джыйылыуну уллу магъанасы барды. Талай адам бир-бирибизни танымайын, эсгермейин тургъанла, былайда бир-бирибизни таныдыкъ, бир-бирибизден телефон номерле алдыкъ. Аллаху Тагъала къуру да игилик бла, къууанч бла джокъласын барыбызны да. Айтырым, ёсген тёлюге бир-бирибизни эсгерип, бир-бирибизни джокълап, къуру да бир-бирибизге намыс, сый берип джашаргъа Аллаху Тагъала буюрсун. Къайдам, хар бирибиз да къарачай адетдеча, къарачай джорукъдача джюрюп, бет джарыкълы болургъа Аллаху Тагъала барыбызгъа да буюрсун. Эгеч къарнашла да барысы бир-бирин таныргъа, бир-бирин билирге борчду. Эм уллу байлыкъ адамда адамды да, ма бюгюн адам байлыкъны кёрдюк, барысына бек къууанама. Аллаху Тагъала быллай игиликледе тюберге, эм къыйын кюнюбюз джашауда, ма бу бушуу заманда, ма бюгюнча болсун, къуру къууанчха абыныргъа Аллах буюрсун барыбызгъа да. Бизге ма бу юлгюню берип, адетде, джолда былай болады деп юретген адамларыбызгъа, къартларыбызгъа Аллаху Тагъала узакъ ёмюр берсин. Уллу-гитчени эсгерип, бир-бирибизге сый берип, бир-бирибизни эркелетген болсун кёр къыйынлыгъыбыз джашауда. Бек сау болугъуз. Тынчлыкъда, рахатлыкъда ёсюп келген джаш тёлю муратына джете, джашасын. Чотчаланы Ахмат, Ашибоков Мухаммед, Джангылыкъла. Къарачай-Черкесияны самбо тутушдан спортчулары Бютеуроссия юйрениулеге къошулгъандыла. Черкесск шахарны Мамлюк атлы спорт комплексинде «За самбо» деп спорт проектни джашауда бардырдыла. Россияны президентини Путинни джакълай юйрениуле болдула. Андан толуракъ хапар бу сюжетибизде айтабыз. Халкъла арасы спортну устасы, Къарачай-Черкесияны самбо тутушдан баш тренери Байчораланы Билал сабийлеге мастер-класс кёргюздю. Эртте заманлада кёп мийик эришиулени хорлагъан белгили спортчу Байчораланы Билал Мамлюк атлы спорт комплексде юйрениулени бардыргъан джаш адамлагъа спортну юсю бла билгенин юйретди. Белгили гёджеп сабийлеге кёп тюрлю лагъымланы юйретип, бюгюннгю быллай ачыкъ дерс Россияны президенти Владимир Путинни туугъан кюнюне аталгъанын айтды. Ишексиз да, дзюдо ол бизни кърал башчыны спортуду. Аны бла бирге спортну ол тюрлюсюнден бизни джашла уллу джетишимлеге кёргюзгенлей, тюрлю-тюрлю чемпионатлагъа къошулуп, хорламлы болгъанлай турадыла. Мени кесими самбогъа джюрюп башлагъаным бизде элде, Джангы Джёгетей элде биринчи самбодан сора башха спортну къойгъунчунга дери самбо бла кюрешип тургъанма. Самбо да, къуру самбо бла болмай, дзюдо бла да кюрешгенме. Мен самбодан да, дзюдодан да дуния арасы спортну устасы болгъанма. Мен ангылагъаннга кёре, школда самбону, школлада развивать этерге этгенлери бек игиди. Физкультурадан эсе самбо болса, школлада бек иги боллукъду. Сабийлени санларын къатдырыргъа, халлерин тюзетирге, дагъыда кёп затлагъа джашауда болушурукъду. Черкесск шахарда Мамлюк атлы спорт комплексде биринчи болуп быллай «За самбо» деп «Единая Россия» партияны кючю бла джангы къуралгъан спорт проектни джашауда бардырыргъа джол ачдыла. Мындан ары джаш адамланы арасында «За самбо» деп спорт эришиуле болгъанлай турлукъдула. Бюгюн анга хазырланыу, юйрениу ишле башландыла. Халкечлени Зумрат, Малхожев Олег, Джангылыкъла. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Алтын къачны кёллери ариудула. Бюгюн республиканы джеринде уа бир кесек кюн булутлуду. Орта тергеу бла 14-16 градус джылы, кече уа сууукъду. Тау районлада суугъуракъды, кече 5-6 градусха дери джетерикди. Кюндюзю уа 5-7 градусха дери джылылыкъ сакъланады. Черкесск шахарда кюн ачыкъды, 16 градус джылылыкъ сакъланады. Кече 8-9 градусха дери тюшерикди. МЧС-ни къуллукъчулары джолда джюрюген хар бир адамны да сакълыкъгъа чакъырадыла.